Ori itigere ntuku imwe aki ithurano bia muchujo bikarika Kenya yonthe, akiama ba UDA ntere cia Mara na Embu ni baugite ni kwithiritwe na ithurano bia uma na weru, na aria baingi bonanitie guciitikia kwao muchujone juju. Kiama kia UDA ni gikwirigirwa kugita muchujo juu ntere mwanya cia Kenya, amwe na biama bingi kathumba. Riria muchunjo wa kiama kia UDA utigaritie ntugu imwe umba gukarika, ciaca cia muchunjo uyu nigwatite mwanki kiri guntu mwanya mwanya ndeni ya gicigo mbunge kia Mara. Kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya nthiguru ya Kenya. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Na wawili. Arwiri iti ba guntu mwanya mwanya gicigo mbunge kia Mara na nkinya kaunti ya Embu bakiriragira kwithirwa kuri na ithurano bia thiri, bia utheri na nkinya bia uuma. Ni turenda kithurano giki gigakorwa kina haki na wagiriru mwega, na gitigakorwo kina wi. Kiri wandi ya Mwimbi Sefira Nkirote uria bakuthirana na MCA Jones Kinegeni aratindia mugithi kiri guntu mwanya mwanya wandi ya Mwimbi, akiuragia kari kumba kwibumiria, indi amwe nogu giki nwakio gikurikiriro. Na nontu ri, ni tukwigua threat ati kithurano gikaiwa, tweja kubwira gitiika, gitiika antu bonthe ba Mwimbi baraugire mama yao. Na tugatangatira kiama kia UDA na coordinators ba UDA batwikaririe kura cietu. O muntu wone rimwitikirie kuthi kuthurana, na muntu wone akarua na gituoni kiria ukirie kura. Koguo register ya IEBC ni igatumika, muntu aumire rukiri na gituo gietu tukairua kuringana na unda ikarugwa thaa 1 ya thaa. Koguo antu baukire thaa 1 yongwa, muntu aringe kura, acoke wira nwae, akiretera matokeo kiogoro. Arwiri iti wa bibi nkinya kaunti ya Embu, wa nabo bari na kiriro bakiuga kuri bamwe bao bambiritie kwiringa ibara bura banenkerwe tigiti gatene. Turauga aria engi marauga nimo mayocerete tikiti ino ya UDA guku nthi aria turavingana nao. Ni mabe kana ti mabe? Anengere. Nto no bakwarangia uguo, ii, tigiti ni yanenkanirwe tene, nika tuthiite gwitukia, indi niu ndi na ma, antu bakwa baumire piu nikenda bandurire nontu ndiona ta gikethwa gi fair ndi. Bakiongera baugite ikwithiritwe kuri na makarika na nkinya magiita tigiti cia muchunjo ikunenkanirwa guntu kura gutabati na antu bara batabatiri. Na kwogu baratumana kiri munini wa mutongoria wa mugongo Ndagitari William Ruto, ura nwagwe mutongoria wa kiama kia UDA kubaraithiria na gutigira kuri na uma kiri ithurano bibu. Ningiuria gigakorwa kiri free and fair kia nomination, tondu twanona nomination nyingi urethira itiri na ukweli. Ukithwa na maratathi marandikirwa na kuu ithakari, ukithwa mundu uria mwathurwa ndagika ya mwiso tikio wabewa ticket. Ukweli. Maundu macio nimo tungiuga turorerue na matikae kwoneka. Tukerwa na mitandao, tukerwa kwina antu benderwe tigiti, baenderwe tigiti cia UDA, banenkerwa tigiti na milioni 10. Itũrũi kĩama kĩa UDA nĩgĩtwĩkarĩrie nyamũ ĩrĩa kura ciatũ. Tariki 14, William Samoei Ruto, mutongoria wa kiama kia UDA, ni turenda kithurano giki gigakorwa kina haki na wagiriru. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.